Semelles épaisses contre le béton, Noctra traverse la ville comme une collision. Vieille Converse, regard un peu noir, enfant de la nuit perdu dans le soir. On l'appelait la petite sauvage, un fantôme dormant dans les bâtiments en ruine, toujours caché derrière les grillages, à vivre quand les autres fermaient les yeux. Elle connaît les néons froids, les parkings vides et les toits, les silences qui respirent mieux quand la ville devient dangereuse. Tatouages qui courent le long des jambes, comme des preuves qu'elle se rassemble. Elle montre enfin ce qu'elle cachait, comme si son corps lui revenait. Y a encore des nuits sans heure, des portes fermées au fond du cœur, le souvenir d'une pièce sans lumière et quelqu'un qui lui a appris l'enfer. Pendant des mois elle a disparu, avalée entière puis rendue foutue. Alors Noctra a construit du bruit pour survivre au vide chaque nuit. Des faits, des flashs, des insomnies, des basses qui frappent jusqu'au matin gris. Elle faisait semblant d'être invincible quand elle survivait encore immobile. Puis un soir la vérité est sortie, voix tremblante sous les lumières de minuit. Et ce qu'elle appelait famille sont restés malgré les failles. Le premier a porté son silence, sans peur, sans détour, sans distance, comme si même brisée en morceaux, elle méritait encore d'être vue dehors. À Caillot, les armes par l'effort et le passé est remonté du fond du corps. Les mains tremblaient malgré la rage, comme si la peur connaissait encore son visage. L'adversaire a vu la fissure, une seconde de vraie blessure. Alors Noctra a serré les dents jusqu'à redevenir dangereuse lentement. Maintenant elle vit la nuit, pas pour se cacher cette fois-ci, mais parce qu'au milieu de l'ombre immense, c'est là qu'elle ressent son existence. Et parfois les souvenirs mordent encore comme des chaînes accrochées au corps. Mais après avoir survécu à ça, Noctra sait qu'on ne l'enterrera pas.